Abraham Timung inut thanbang school along lo chethan damde pinpo akoi kipi aputhak amethang ahem along pherangke amei kepha. Abraham Timung lapen ahem asor atum pen Abraham Timung amethang ahem along pherangke amei kephapon. Abraham Timung Hamren arongsopi pen kilometer 8 doji akehelo Rongnihangphung apam LP school along headmaster lo. Lasonsi Vosik niphai 27 arni Hamren KSA atum kahumri dam ahut bangso school along kelo kethanji kali isi school anta inghapdun klingsi dopo Abraham Timung aphan akoi kipi ke ahok kali pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen neli ke ahok kedamtang achiklo malom ke kesodet ajok bangso school along dam un-edetlo. Puvoiphit seta neli hem asor dam pen hadak arong along inut thekmuchot amonit aphan ingvai pen assistant teacher biponlo lapen neli hem asor seta ahut hadak pen dambomlo. Lapen assistant teacher aphan sitame achiklo bainong pipe puke ahok kali. Neli achiklo jonvang seta bainong pibom pusi headmaster pen nangthandun. Lapen neli school ahem damde seta hem pen phone pen chingkipo school damlo ma pulo tangte damlo pu pusi pu. Lasi nelitum tame ahokpet pen damlo bon pusi tinkok titilo pusi ningjepon. Lapen bangso school along nelitum kedam kevang sitame helo ikpik ajok nelitum hem pen kedamji porphai 7 ra achitim malom pen barlo pulo tangte hadak porphai 9 ra achitim malom le dampo. Bonsita school along osomar atum inut ta avedet titi. Lapen hadak arong arat atum sitame osomar lo kapacharliji aphan school dam pen apor porphai 9 kalite porphai 9 ra achitim jongsi le dam tong un-e pulo tangte api apo atum sitame inglong arit sai keklempo pupo chingthum dam-et titi. Lake oso api apo atum sita kechokche thedunglo pusi Abraham Timung lapen ahem asor pen pherangke atum angno than pachinipon. Chinthong pen Longki Bey report, Malong News. School damdedet. Prek hadak kedo kapethan abang aphan ta abainong pipedet pu alam ta kelang. Lasi neli mane pipedet lason kali, pilongvek. Lapen nangkecherapdun ta mane la chiklo jon neli accident lo, amatsi president atum vanglo, nang un-edet lang apot, SMC hoi pen nang monit nangthekpipo pulo, nangcherapdunlo. Amatsi abainong ta neli pi record ta non mata do. Lasi lake mane ahok alam kalidetlo. Lasi nanglitum aphan nang kephai mane la lam klar kachipi aphansi. Anparke la neli accident ahut dam un-edet ahut ta hem asor ta damdamlo. Lasonlo. Tangte nangli komat abang aphansi nangli assistant teacher chine pu? Oh, hadak arong amatlo, la Rongnihang amatlo, Holiram Terang. La school inghap chek aningkan ningkan pu alam ta do, seta inghap hala assistant abangsi neli kedam un-e ahut abangke hala neli kethik mane SMC hoi pensi neli thikpilo. Alangsi dambom titilo, ko hem asor ta damdamlo. Anke school inghap chek ta li la kedamtang ta Gunotsav pini ta chun paka. Lason lasi ningkan ningkan ta inghap chek ta lason pu ya mane kali. Exam abang te ahoklo, mane penap pensi pirongpo mane neli ta keso. Pini pen amatsi labang asap so derdun chatlo seta exam abang 1 tarik, tarik 1 an si pajutpo pulo. Mane osomar ta, mane class ta class 1 banghini ke, anparke la nursery atum do, bang nerkep bak do. Lasi exam abangke mane penap pen. Amen ke Rumila Teronpi, neli ke neli hem asor kethan lake Phongapam Rongnihang LP School alongsi kethan. Alang ke-un-e ahut neli ta ahut pen dampilo, alang pine akam dokok keso pu seta nelisi ke-un an pen ne damlo. Amatsi nelitum regular ke dam un-e, athe main road pen ta helopik, main road pen helo-o seta ali abang mesen pu kalidet, amatsi regular dam un-edet, amatsi hadak alar si bilo. Amatsi hala alar kebi abang ta mane koson ne ahut pen damdedet titilo ne pilo ne, amatsi atumi a-news abang ke lasonsi pidetlo seta labang ke kali, ahokve ke kali. To hala hadak alar kebi abang aphan ta bainong pipe pu alam ta kali, nelitum chipi. Mane laso chiklo abangke keder eder chet. Mane nelitum ta ason akesung, pine ghotona ason ason do amatsi apor ateng pen pele thekthedet seta nelitum chipiven. Lapen a-school inghap pring pu abang ta kali, la ahok alam kali, nelitum chedamver. Lapen non exam kepi thekthelang apor pen setame apor dolang pu amatsi, student ta komhek apor ta dolang pu amatsi nelitum pipelang seta kecheng pu hini aphansi pini ta dampo pu amatsi botor memedet a student ave pu amatsi damdedet. Amatsi chengponpo penap pen si chengji pusi nelitum chisi. Tangte nangtum hala nanglitum assistant teacher kachinep abang pu nanglitum pini chokhobor long ma? Oh, nelitum khobor. Mane, school damver ma pu amatsi, o pini ke botor meme arve jangpik, osomar avedet amatsi ne damdedet. Amatsi damver non, netum abainong ta nangpiver apotsi damtha, netum vang un-edet titi ahut do. Netum pini akesung ahut ta do, ako botor memedet, tovar akesung do apotsi damvertha pusi nelitum chingving apotsi dak pen 7:30 netum dampo. Anke hadak 10 netum lepo. Seta osomar atum abang inghong kedet titi. Api apo atum abang kam keklem aphan dampo. Amat der olo vangot pu nangchehangdet titi. Lapu amatsi nelitum abangke konat ma arit ahidi ta chinine amatsi ingthumdun thekthedetpo. Damnak titi ta do-o. Ako api apo atum theknangji pu abangke, methang atum ningje-o seta la apor ateng pen nangkapanghongji nangkapidunji aphan bor-i-e lasi api apo atum ta chebor-i nangji. Pen government a school lake baji throksi nerkep lake chengche, nahok a school ta, 9:30 baji sirkep baji kep si cheng. Lake government a school anke, apotsi la-an ke osomar atum inghong nangji lapen api apo atum ta la-an ke panghong nangji. Apotlo amatsi inghong hedet titi amat nelitum abangke heloving pensi kedam. Lak mesen po hadak, osomar aphan langdampo avedet titi. Ako chevang thujui. Amatsi anke hadak arong asor abang ta pradruk titi. Amatsi vangvedet lapu alam ta do, nelitum aphan nangthekdun longledetpo, vangvedet. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.